nimuhumure ugiye guca abari bananiwe nimuhumure ugiye guca abari bananiwe nimuhumure ugiye guca abari bananiwe nimuhumure ugiye guca
Bwana sifiwe sana. Amen. Dushauti haleluya. Imana cyubahiro. Gira dutange gitara. Na baada tuje kupeana ibada. Dushauti haleluya. Haleluya. Imana cyubahiro twese. Bwana sifiwe sana. Asifiwe sana. Haleluya. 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 Amen. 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 Haleluya. Nagize neza. Mmefanya vizuri Kunshigikira. kuniunga mkono. Imana ibamugisha. Amen. Asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Reka dukomere amashi menshi Bishop. Atuyobore mu mwanya w'amahitaji. Atuongoze kwa kuombea mahitaji. Mwanya wa kabiri atuyobore. Hii ni kipindi ya pili. Nubuza kumenya n'umwanya dusoreza. Yenda tajua masaa tamati. Karibu sana. Imana ibamugisha. Na Mungu akubariki. Ukubitira umuvuga butumwa amashini. Shangilia msimamizi Wera ko wa ibada. yavuze ubutumwa kandi wanahagarikiye. Nasema Imana ongea igumugisha. jiri na amesimamia ibada. Imana igumugisha. Mungu Amen. akubariki. Subira uko warubwiye nyine nko. Ajiria kidogo Kandi hivi. witonde kino gitaramo bakivuze. Baada hii wamesema Naje ubu ndasa umutwaro nari impetse kama mzigo nilikuwa nao baye nkuruhuka. nimepumzika. Tugiye gutarama. Tunaingia kwa ibada. Kama roho wa Bwana kishuka Taimba Nitaimba kama Daudi. Nitaimba kama Daudi. Churanga. Gumuvange ya mikunga yindi misha. Tegera igitara. Kandi buri muntu wese agume yisengere. Kila mtu achiombe aombe amani ndani ya roho yake. Tureka amahoro ya Kristo aganze mu mitima yacu.
me sobe la garde tro.
Viva! Matela! Kate tipe! Bima ya kati. Hallelujah! wanze wawuzuza amashimwe akanwa kanje Nakukuzuza indirimbo aho zari bigoye waratabaye warakoze umutima wanze wawushuje Amashimwe. akanwa kanje kuzuza indirimbo aho zari bigoye warakoze tugiye gufata iminota tunataka kuomba dakika 5 tukiombea wagonjwa. Hallelujah. Kuna magonjwa ambayo yanaandama watu. Hari bitwara bimugenda binigira abantu iriya mu mazu. Saba basobanuzi bose ba. Kuna niko hapa. Umutima wanjye wawushuje amashimwe akanwa kanje kuzuza indirimbo aho zari bigoye waratabaye warakoze. Tugiye gusengera abarwayi bose. Tunataka kuombea wagonjwa wote. Hari icyorezo kiri mu kwama kiniga umuryango wose ugasanga yararwaye yaje gukirunda agafatwa baje guhetura wa wundi warwaye mbere agasobanura agafatwa. Kuna magonjwa kwa watu kwa nyumba wote. Sinzi nimba muri mukubibona namwe. Sijui kama mnayaona nyinyi wote. Nukuvuga ko tugiye gusengera amapepo. Tunataka kuombea pepo hilo kugira ngo ahunge mu izina rya Yesu. na kimbie katika jina la Abantu Yesu. bakire. Watu wapone. Baje mu mirimo. Waende kwa kazi. Bandi baje gusenga. Wengine waende kuomba. N'abandi bakora ibindi. Tena wengine wafanye nyingine kazi tofauti. Waratabaye. warakoze Umutima wanjye wawushuje amashimwe akanwa kanje nakukuzuza indirimbo aho zari bigoye waratabaye warakoze. Aho zari bigoye natene masela varda gro yo warakoze kubera ko warwaye abantu benshi Sababu kuna wagonjwa watu wengi. baruta bari hano. Dusenge dutabanyitse hano ugenda ukora ku ntebe wumva Tuombe tukipita kwa njia hizi ukigusa kwa viti unataka. intebe ziragenda zirepresent abari hano n'abandi batari Tenda hano. zirepresent watu wako hapa na wengine wako hapa. Nushaka kuza waturuvuye ngo intebe iri mu cimbo cy'abandi. Hata wende ukitamu kuseme tigo kwa Barwaye kugira ngo Imana ibakize mu izina rya Yesu. Iminota 5 kwa dusenge dakika gutyo 5 hizo tu. tuse tugaruke hano. Tutarejea hapa. Imana ndayishimiye hari ahantu taracuranga. Desime kuna mahali ambapo hujapiga. Rumenge akwegera. tugumane Mutima wanjye wawushuje amashimwe akanwa kanje nakukuzuza kuzuza indirimbo aho zari bigoye waratabaye warakoze aho zari bigoye kumeze neza. warakoze Kubera ukuntu mbaye mbona mumeze mugomba agasirimba mbere yuko dusenga cyane mwese ko mwamona bikomeka nimungubitira amashugwa na ishuri. tugumane Ducuranga. mwami tugumane curanga ucurange tugumane mwami uzikuruwe n'ibindi biri umungu nitumara dusengera amapepo y'indwara aho byari bigoye waratabaye warakoze iki kirwara ni cyagito cyane. Ingonjwa ni mbaya sana. Sinzi ko muri mukibona Sijui kama unaiona. abantu barimo kwama basinda ukagira none mu nzu bamwe Watu ni kama wana ukazanga abantu ko barareba na bose ukiyo watu wanaangaliana hivi kwa nyumba. shagenze gute Imeendaje?
kandi iki kigwaro wakubitaho tunini twako magonjwa yenu kunywa dawa yake tukama tugusinziriza kuruta ibitotsi bindi unasinzia kuliko singisingi yote. Twiri Imana ngo Imana yirukana amapepo ari mu bantu. Tuimbe hiyo magonjwa ikimbie katika jina la Yesu. Abarwaye mu nda, abarwaye wala wanagonjwa miguu, tumbo, kichwa, abarwaye umubiri wose, wala wanagonjwa mwili wote. Imana ibatabare mu izina. Mungu atembelee jina la Yesu. Turangira ico gisirimba cyo guhutumira. Kini cyo kwirwanaho. Tugumane mwami tugumane, tugumane man, tugumane man, tugumane man, pema, tugumane man, yego, tugumane man, ta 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 ta, pema, Andenne mattina le posso dare Scine tutte la rete grossa
Tugumane mwami tugumane. Tugumane mwami tugumane. Mesema hata wale ambao wanaketi ujaribu kugusa kama ni kiti moja ama mbili. Imani
Imani yako ikikutuma kuombea watu watano ama Amen. Mungu awabariki sana. Tugiye gutarama sasa. Tugiye gutarama. Amen. Tuzamure ibiganza. Haleluya. Tumpe Bwana tukufu. Tuwenga wapepe Imana. Haleluya. Tuwenga wapepe Imana. Muimame. Mainonge. Muimame. Haleluya. Churanga. Tugumane mwami tugumane. Ugerageze kugabanya kavu. Tugumane mwami. Mungu mwenye kweli nakuamini sana, maneno yako yote milele yatadumu, maneno yako yote milele yatadumu, maneno yako yote Tomo ite katisida nitakusaidia nategemea hadi zake tegemea na katika utumo naweka roho yangu kulindwa nawe Baba, uliye kuita jina lako naona tumaini tegemea naona tumaini ninavyoomba najua sikia Baba mtakatifu yaliyo mema kwangu najua na katika utu kuamini naweka roho yangu kulindwa nawe naweka roho naweka roho kulindwa nawe Bwana, katika shida shida kali waweza kunilinda wanichukua masumbuko yangu walichukua Erarite sana pariste de fe walichukua walichukua na masumbuko na masumbuko yangu walichukua mimi na masumbuko yangu. Hallelujah.
Amina, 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 amina.
Komesha kiburi, utawale akili zangu, Bwana niongoze, uifundishe roho yangu habari zangu. Sikizeni kizazi changu, Mungu anaishi, uniondole majivuno, komesha kiburi, utawale akili zangu, Bwana niongoze, uifundishe roho yangu
habari za mbingu. Sikizeni Belas. anaishi. Haleluya. Hallelujah. Turangize Oya. cyangwa mbonge. Twongere. Nika mutari mufite. So. Ndabongeye iminota Turange finale na. nije umuhagarika. Ariko nakanyuma abantu batahe. Hariho wifuje gutanga haleluya bisho. Mushaka kurenza. duheze Imana icyubahiro ab'Imana yatijije umunezero muri mugoroba tunyegerageze ibiganza byacu. Haleluya Hallelujah. haleluya Hallelujah. twongere kandi tunyeganyeze ibiganza twongere kandi dusheganye ibiganza twebwe twese. Haleluya. Haleluya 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 amen Amen. bane wa mugushi Numva mu mutima uretse yo kuvuga ko Yesu warakoze. Mana we ayindirimbo numva mu mutima uretse yo kuvuga ko Yesu warakoze. Sawa, ongeze kidogo alafu twende nyumbani. Iyi nyota mufite, iyi kiu ariko ngira ngo hano muhana muri iki cyumweru nta giterane kirimo cyazayo ni giheke cyazayo guhera nimba ari kuwa kane I think hazaba hariho Reverend Maisha. None inyota muzama muyirangiriza iriya rero ntigomba gushira Wabandi ntakwiyongeza kuba. Ngaho gitangaza ngagweze mikrofone. Amen. Perezida ari hasi ndi perezida. Nawe uri muri komite Umujyanama. Dufite igiterane kundi wa kane ku itariki 9 cy'abanyamasengesho bahana. Turabararitse mwese aya mavuta n'izi imbaraga mufite. Timuka sinzire mube maso. Tuzinjane kiriya giterane zino mbaraga. Imana baheze umugisha cyane. baza bavuga ngo umuvuga butumwa kubera ko niko abantu umuvuga butumwa ni Bishop Muyoboke Jonathan. Murakoze cyane. Kubitira Imana amashi. No kuvuga ko iki cyumweru tugiye gutangira nico muri kandi zayo ntiyantumye mbatangariza ariko kubera ko tugomba gutarama hari igitaramo cyose tayindi ndirimbo Numva mu mutima uretse yo kuvuga ko Yesu warakoze. tayindi ndirimbo numva mu mutima uretse yo kuvuga ko Yesu warakoze. kundi wakare zaba hari umuriro ngaho curanga igisirimba cyo guhudumia igiterane nubwo abanyamasengesho bagize iminsi basenga kundi wakane Koma ono taifa kweli basi koma nayombea nchi yangu ema nayombea nchi yangu ema nayombea nchi yangu ema Kongo yangu ema nayombea nchi yangu nayombea nchi yangu nayombea nchi
Eleza naiombea naiombea nchi yako Eleza naiombea naiombea nchi yako Eleza naiombea nchi yako Eleza Magasima naiombea nchi yako Eleza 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 haleluya haleluya naiombea nchi yako Eleza naiombea nchi yako Eleza
ariko hari nk'akandi kantu uvumbuye ubu nyine namwe mwakumvishije Arundi butusha. kibiri gasubize mu abantu bakeneye gutaha kari ari kugarukaho cyane niko gatumye umusubira
hayo usiyafanye, usimame. Hayo Hayo yote yote bado bado nitaamini. Waweza tu maneno ya uzima ibadilishe yote. Waweza tu maneno Ya uzima ibadilishe yote we. Simameni Pembeni tuombe. sana. Simameni. Patrick ambaye amefika nyuma hata usinijibu. alikuwa nyumbani Oshago. Karibu sana. Bado nitaamini. Mwaguruke. Simameni tuombe. Hata usiponiponya. Hata usiyafanye hayo Yote Bado nitaamini we. waweza tu maneno Ya uzima Mana ibadilishe yote we. hata usiyafanye Hayo yote Bwana. bado Bado. nitaamini. Nawashukuru nyinyi wote ambao mmehudhuria ibada ya leo. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki wale wote ambao wametufuatilia kwa mitandao. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Tunashukuru kwa sababu tangu asubuhi tumeona mkono wako ukitenda kazi. Ninashukuru kwa neno, ninashukuru kwa usimamizi, ninashukuru kwa wale wote ambao wametoa sadaka.